Helo pawb a chroeso i chi gyd i'r fideo gwybodaeth yma ar gyfer y prosiect gwyddoniaeth gyda ni yma yn e-sgol. Y prosiect gwyddoniaeth wedi ei enwi sbel yn ôl erbyn hyn pan oeddwn ni'n peilota'r prosiect i ddechrau, ond mae yna elfennau llawer fwy trawsgwricwlaidd na hynny iddo fo erbyn hyn hefyd. Byddwn ni'n rhyddhau y pecyn yma o'r 9 o Fawrth ymlaen, 5 fideo, un bob diwrnod yn ystod y wythnos hynny, oherwydd bod hi'n wythnos gwyddoniaeth Prydain. A beth ydyn nhw mewn gwirionedd ydy fideos sbardun fel bod gennych chi fan cychwyn ar gyfer gwahanol elfennau o ymholiad gwyddonol. Bydd pob fideo yn para rhywle rhwng 5 a 15 munud. Y fideo cyntaf ydy'r hira oherwydd bod o'n gosod cyd-destun y sesiynau. Ond be'n union ydy'r cynnwys? Wel, mae masgot SkillSpark, un o'n partneriaid ni ar y prosiect yma, sef Sparky, eisiau clogin newydd, gan bod o wedi penderfynu bod o'n mynd i fod yn arch-arwr. Felly, mae angen i ni arbrofi gyda gwahanol ddeunyddiau. A dyma nhw, ar y rhes uchaf yma, newch chi weld papur gegin, rhiban, bagiau plastig a ffoil. Rheini di'r rhai da ni'n awgrymu mae pawb yn ei defnyddio yn y dosbarth, ond wedyn mae'n partneriaid ni eto, Spark Club, sydd hefyd yn ymgynghorwyr gwyddonol ar y prosiect yma wedi bod cyflwyno, yn awgrymu bod ni'n defnyddio unau bagiau gwastraff bwyd, Polly Pockets, neu rhyw fath o fag neu ddeunydd sydd wedi ailgylchu. Felly, fel soniais i gynne, fyddwn ni'n rhyddhau un fideo y diwrnod yn ystod wythnos gwyddoniaeth Prydain. Bydd y sesiwn gyntaf yn gosod y cyd-destun, a dyna lle fyddwn ni hefyd yn dechrau cynllunio ein clogynnau. Bydd sesiynau 2, 3 a 4 wedyn yn canolbwyntio ar arbrofi mewn gwahanol ffyrdd, felly hyblygrwydd, cryfder ac amsignedd y gwahanol ddeunyddiau. A byddwn ni'n cloi'r wythnos wedyn gyda sesiwn 5, sef y sesiwn ar gyfer ysgrifennu casgliad. A dyma chi luniau, jyst er mwyn rhoi syniad i chi o sut fydd y sesiynau'n edrych. Dyma chi sesiwn 2, lle mae Fion a Sioned o SkillSpark yn arbrofi gyda cryfder y gwahanol ddeunyddiau. Dych chi'n gweld bod nhw wedi creu rhyw fath o bont yn fan hyn gyda un o'r deunyddiau. A wedyn pot iogwrt a pipe cleaner mwyn dal ceiniogau. Y ceiniogau fa ma'n barod i fynd yn gweithio fel pwysau, ac oedden nhw'n cyfri wedyn sawl un oedd pob un o'r deunyddiau ma'n medru dal cyn i'r bont gwympo. Sesiwn 3, mae gennym ni'n sesiwn hyblygrwydd, lle maen nhw'n defnyddio sychwr gwallt mwyn gweld pa mor bell mae'r gwahanol ddeunyddiau yn teithio. A sesiwn 4 wedyn, mwyn profi amsignedd gyda hambwrdd mwyn dal dŵr. Ydych chi'n gweld bod nhw wedi lliwio'r dŵr gyda lliw bwyd glas, fel bod o'n amlygu faint o ddŵr mae'r gwahanol ddeunyddiau yn amsugno. Mi fydd yna restr llawn o offer a deunyddiau yn y pecyn, felly peidiwch â poeni os ydych chi wedi bod yn trio ysgrifennu y gwahanol rhai oeddech chi'n gweld ar y sgrin yn fan'na rwan. Ond nhw'n ni symud ymlaen hefyd wedyn jyst i roi syniad i chi ynglyn â cynnwys y sesiynau ymhellach. A fe welwch chi ambell ffenest fel yr un yma yn ystod y sesiynau, sef cyfnodau cynhyrchu, ble mae yna gyfle i ddysgwyr drafod neu cymryd rhan mewn dasgau ysgrifenedig. Fe welwch chi'r un yma yn benodol, lle dyn ni'n awgrymu sut gallai dysgwyr fod yn cynnal trafodaeth gyda partner ynglyn â beth sy'n gwneud clogin da. A fe welwch chi hefyd tips bach i chi fel athrawon ynglyn â beth i wneud o ran oedi pe bai angen rhoi 5 munud falle i ddysgwyr gwblhau'r dasg. Mae yna un arall yn fan hyn sydd hefyd yn mynd i adlewyrchu'r daflen waith fydd ar gael mwyn cynllunio clogin. Ac hefyd awgrymiadau ynglyn â sut i wneud y prosiect yn fwy trawsgwricwlaidd, mae'n siŵr. Fe welwch chi fan hyn ein tasgau grymuso trawsgwricwlaidd, gyda logo penodol ar gyfer sgiliau digidol, sgiliau llythrennedd a sgiliau rhifedd. Ac ar y gwaelod yma, fe welwch chi yn penodol ar gyfer creu model busnes ar gyfer menter clogynnau tedis gyda'ch dosbarth. Oherwydd, dyn ni wedi partneri gyda Mentera ar y prosiect yma, a mae'n braf iawn gen i fedru croesawu Sara Davies i'r sesiwn yma hefyd, mwyn rhoi chydig bach fwy o gig ar yr asgwrn o'r safbwynt hynny. Felly, diolch yn fawr iawn, Sara. Diolch Ew. Felly mae sawl elfen i'w ystyried wrth gyflwyno cysyniad entrepreneuraidd a mentorgarwch i'r sesiynau te.
Yn sicr y ffordd mwy effeithiol o gyflwyno'r amryw themau yw i gyflwyno'r cysyniad law yn llaw gyda'r tasgau craidd y byddwch chi yn ei wneud. Felly'r cam cyntaf yn y broses yw i drafod a adnabod yr her neu'r broblem mae'r dysgwyr yn ceisio ei datrys. Mae bob archarwr yn ymateb i her neu broblem, felly beth yw'r broblem a be allan ni wneud i ddatrys y broblem ni. So problem y cysyniad neu cyd-destun entrepreneuraidd wedyn yw'r angen yn y farchnad. So eich archarwr chi a'r clogin yw'r cynnwrch neu'r wasanaeth. A rôl eich archarwr yw i greu rhywbeth fydd yn ymateb neu'n datrys y broblem yn well nag unrhyw un arall. So mae sawl cyfle i adeiladu a chyfoethogi'r dysgu fel rhan o'r gwaith, a trwy ychwanegu elfennau a themau mentorgarwch i'r rhaglen, mae rhai wedi nodi fan hyn, felly logo a'r arwyddau'r archarwr. Wrth edrych ar hyn, mae eisiau ni ystyried cwpl o bethau rili. So beth sy'n mynd i wneud chi a'r clogin yn unigryw? Beth sy'n mynd i wneud i bob archarwr, beth sy'n mynd i'r glogin yma stafell allan o bob archarwr arall? Ydy e'n gofiadwy, ydy'r logo'n gofiadwy, ydy'r arwyddar yn gofiadwy, allwch chi achub y dydd gyda'ch clogin chi, allwch chi ddylanwadu ar archarwyr eraill i ymuno gyda chi, falle beth fydd y rôl nhw yn hwn, os modd gweithio gyda'i gilydd neu recriwtio mwy i achub mwy o bobl yn y pen draw. A wedyn yn symud ymlaen i'r model ariannol, beth fydd cost cynhyrchu'r clogin os modd annog y dysgwyr i ystyried costau cynhyrchu falle mwy na un clogin, a pwy bydd yn prynu'r clogin hyn, ble fydden nhw'n cael ei werthu, pwy yw'r cwsmeriad te, a fydd y tedi yn y pen draw yn cael cyflog wrth achub hyn a hyn o bobl neu mwy o bobl. A'r elfen o greu'r cynnyrch ei hun, so ystyriwch hwn fel elfen o ddylunio'r datrysiad. Dyma'r elfen arloesol fel petai o treialu syniadau a datrysiadau, datblygu'r cynnwrch. So byddwch yn agored i'r sesiynau creadigol hyn i archwilio syniadau gwahanol a cysyniadau arbrofol. A'r peth ola wedyn i ystyried yw'r tîm. Felly pwy yw'r unigolion yn y grŵp pwy yw'r arloeswyr, pwy yw'r rei sy'n greadigol, sy'n barod i arbrofi a deunyddau gwahanol, pwy sydd ar diddordeb mwyaf yn yr elfen ariannol y gwaith, neu'r arian, neu'r costau. Pwy sydd ar dan i werthu'r cysyniad. Mae eisiau atgoffa'r dysgwyr, mwyn cael llwyddiant, mae eisiau nhw ddod at ei gilydd fel tîm, a mae angen cymysgedd o sgiliau mwyn llwyddo yn y pen draw. All hwn wedyn arwain at defnyddio falle den y dreigiau, felly bod y disgyblion a'r dysgwyr yn gallu dod at ei gilydd i gyflwyno'r cynnyrch, a bod nhw'n cael falle cydnabyddiaeth am y syniadau mwyaf arloesol neu'r syniadau mwyaf cynaliadwy. Beth pwysica rili yn hwn i gyd yw bod yr myfyrwyr yn cael cyfle i ddatblygu syniadau mewn ffordd hwylus, a wedyn bod nhw'n gweld yr sgiliau entrepreneurdd yma'n datblygu trwy'r sesiynau, heb bod nhw'n ymwybodol le bod nhw'n neud ar rili, achos bod yn dod yn naturiol atyn nhw fel grŵp. Diolch yw, fel wedes ti, fe fydd mwy o wybodaeth a gweithgaredd ar gael i nhw i edrych ar hwn ymhellach. Diolch Sara. Felly, dyna ni mewn gwirionedd. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau pellach, mae croeso i chi gysylltu efo fi drwy'r e-bost ar y sgrin ar hyn o bryd, ond mi fydd na fwy o wybodaeth yn amlwg yn y pecyn gwybodaeth fyddwn ni'n rhannu gyda chi ar ôl i chi gofrestru. Fel mae Sara wedi awgrymu fanna, a Sonia sy'n gynnau, sesiynau sbardun ydy'r rhain, felly mae yna le i chi bersonoli sut ydych chi mynd ati i ddarparu a'i defnyddio nhw. Ond os fyddwch chi yn defnyddio nhw ac yn defnyddio'r gwahanol arbrofion neu yn penderfynu creu menter neu busnes o ryw fath ar gyfer creu clogynnau tedis neu rhywbeth ar hyd y trywydd ni, byddwn ni wrthi'n boddau yn gweld be ydych chi'n gwneud. Felly cofiwch tagio ni ar y cyfryngau cymdeithasol os byddwch chi yn creu posts fel petai. Ond dyna ni am y tro, pob lwc gyda'r arbrofi, diolch yn fawr iawn.